Kazakh Stars can breathe again. They've been experts away from home, both in the Nedbank Cup and in the Motsepe Foundation Championship. That is why they are in striking range of the semi-finals, but also a first spot in their league. And as young as Kazakh Stars are as a football club, they've already gone through a number of phases. In 2017, they introduced the name Kazakh Stars. In 2022, they acquired the status of Free State Stars. They've been knocking on the Betway Premiership door ever since. Rian Hanemub has been in the trenches today. Mofokeng. Rakwena now for Kazakh Stars. It's not the place you want to lose it, and that's not the place you want Amazulu to pick it up. It might find its way to XD, and again, it doesn't, thanks to some last-ditch defensive work. I think it might have been there from Mofokeng. That's another useful ball as well. It's back to front stuff here. It's done very nicely, very neatly by Langelihle Mhlongo. Tetwa. Phillies couldn't stop it, couldn't get it, but Richard Ofori makes a comfortable stop. Scotty, we are entering a very interesting passage of play. It seems as if the next goal can come from either side as things stand. Kunjalo kanye Ray kuba abafana bayo iKazakh Stars abasibekanga phansi bayalifuna inqaku lesibini. AmaZulu ngoku into abayenzayo batshintsha izinto, basebenzisa amava ngoku. Basebenzisa amava, basebenzisa nokuvula ububanzi bebala le Moses Mabhida Stadium. Kazakh Stars ethi sibuyile emva kweminyaka emithathu kwiNedbank isingekho. Ethi sibuyile emva kweminyaka emithathu. Amanqaku, inqaku linye kumaZulu, inqaku linye kwiStars. iStars sebekhaba njengoko ibhola ngaphakathi kwi-red zone yabo. Waphuma ngasemva unozinti Mthombeni. Wayithatha le bhola. Kazakh Stars sikhumbula ba kumdlalo wamaqela alishumi lesithandathu okugqibela kwakhe kwabanzima behlangene namakhosi iKaizer Chiefs. Kwakunzima ngalomini, ndiyacinga ingu-2023 ekhiqwa ngamanqaku amabini kwinqaku elinye. Yaba iphumela ngaphandle kwi-last 16 iKazakh Stars. Ngoku naba bebuyile kwakhona bezokufika kumaqela asibhozo okugqibela. Hanemub zama uskorisha la bhola ngaphakathi kodwa ithumela ngqo kunozinti weStars Mthombeni. AmaZulu ngoku sekhona ugxabhagxabhisa, khona ukungxamisisa izinto. Athi madoda makucaci uba siyakhutshwa okanye siyedlula. Ekhumbule emva kwalona umdlalo SABC Sport izawuphinda ukuphathele kwa omnye umdlalo weNedbank kumaqela asibhozo okugqibela. Sebenzisa amandla amadodana AmaZulu ayikhupha ngaphandle lo bhola kodwa yakhawuleza yaphoswa Samuel Nana kwakhona. Stars aqala kahle ibhola esazulwini seba. Athi sebefuna ikhabela phambili bacinga bayizawutyhalwa ngumoya. Bazama ipasses ezifutshane ngoku ziqalwa indodana uKabelo Mufukeng. Athazwane othi bafana bamaZulu ni-defender nzulu, sondelani kubo. Othi sondelani kubo. Sompempe wanikezela i-free kick. Oshaya uMaqokolo u-Athini akakabonakali kakuhle namhlanje u-Athini Maqokolo.
okanti nomlilo ucaptain uSiphamandla Mlilo ngasemva kumadodana eCastrick Stars. Akaxolanga uMangethe, akaxolanga uZwane tu. Athi madoda kusafuneka kusetyenziwa apha. Bola bethimela ngasemva kuRichard Ofori. AmaZulu awakwazi ude ulawulela umdlalo, iCastrick ayikwazi ude ulawulela umdlalo. Phinde yakhutshwa ngaphandle lo bhola nguDube. Radebe bamkhuphile bafaka uAndiswa Sithole. AmaZulu ke lawo. Castrick. Bola yabibethwa ngenhloko ngamaZulu. Castrick. Ngaphakathi eboxini bayipasela AmaZulu ibhola. Izaba igoal kick yamaZulu. Ofori uza kufuna amadoda abaleka phambili opule extern. Tebuho Mashiko akakabonakali kakuhle ongena endaweni kaNgwenya. Khumbula uVie bese kucacisela ba uNgwenya ku10 ayingekho apha namhlanje ngenxa yamakhadi amthubi awafumeneyo amane. Ngoko ke uhlala ngaphandle kulomdlalo. Ndoda enqonba uZwane ayikhalela apha khoyo. Okanti nayo iCastrick izawukhalela oSimon Mukete kunye noZwane umlungisi. Free kick. Makua sapho lamakuwa eMpumalanga liyaziwa kwibhola ekhatywayo. Akhumbule kwakho oDisco ngokwabo. Kukho oFrank Makua kade bokubaleka nakwiKaizer Chiefs. Acenge kwibhola kwakhona Sisters. Coach ngaphandle lebhola iza kuphoswa ngamaZulu. Siphethe isiqingatha sethu sesibini somdlalo kushushu ngaphakathi. Thetho hlaba ibhola enhle umthetho kodwa la bhola qhawule kakuhle Sisters. Castrick Stars ayibeka lo bhola phezu ko-center line, ayiqhubela phambili AmaZulu akakwazi ukuyiqhawula la bhola, yabuya iStars yasondela. Ayisike iCastrick efanga phakathi kumbadla kafayayo i-red zone. Letheke ezithendeni zamadoda lo bhola aphinde yabuya iStars. AmaZulu okuvinca indoka ngasemva. Buya wonke AmaZulu ngoku ayokudefenda. AmaZulu awakwazi ukuphuma kumhlaba wabo kodwa abantu eThamsanqa bazawufumana i-goal kick. Akasakwazi uthetha ngokumqeqesha uMthombeni. Uyaqonda kwe-half time ebeku-advantage. Afika uSuti, afika inyokane elihlazana uMabona Bulawe, bazitshintshe zonto ngoko nangoko. Ungena Rhabaxa uwandile Dube. Madodana eCastrick akhalela i-yellow card. Sompempe sakhuphe i-yellow card yanye inika uSiyanda uhlangabeza wamaZulu. Ngoko ubiza uwandile Dube. Phule extend ethi mfana uvula amehlo. Sompempe ukutyityibhisela umne uvula amehlo uzalifumana ikhadi. Betho iPremiership AmaZulu sedlale imidlalo ngama-20 yonke. Sekufutshane ngaphambili baphumelele yalithoba bakwindawo yesihlanu. Banamanqaku angama-31 ebhodini. 31 points. Letheke Mqole Castrick la bhola ayithatha iCastrick. Castrick adlale ngomsebenzi. Izaba i-goal kick yamaZulu.
ukanti iqela layo iCasric Stars kwiMotsepe League bakwindawo yesine, 4th position, baphefumulela kumaqela amathathu. Umahluko ukhomkhulu, ayifuni ipromotion. Ukhumbule kudala bejika khona kwi-playoffs, isihlandlo zade zazithathu. Phakanyiswa kakuhle le ibhola ngamaZulu. Oh, qhubeka uHanamuphu, kodwa wahlala into enhle yamshiya le ibhola. Captain wamaZulu. Enza utshintsho iStars, eza kufaka amadoda amabini. Enza utshintsho iStars. Ukhumbule uqala kwisiqingatha sesibini bebenze utshintsho, bafaka amadoda amabini. Unana bamkhuphile, bafaka uMukhale. Bamkhuphile uSamuel Nana, bafaka uMukhale. Tshintsho olwenziwe ngamadoda. Mlungisi Zwane ungaphakathi ngoku. Ndoda besikhale ngayo sithi kuthena zanga uqali umdlalo. Phakanyiswa kakuhle le ibhola iCasric, esoyiki offside. Enza utshintsho Mlungisi Zwane, anibizile ngoku iCasric, mhlawumbi kuthandoda khawukwe ubuye uzolungisa esasisu uba ngaba sifuna izinto zitshintshe. Back pass yamaZulu ayisusa Ofori. 1-1 ahamba amaxesha ebhodini. Indeed, Scotty, 1-1, and anybody's to win. The question is, how? Here's Tariq Philis. Hanamub was trying to get on the move, and the pressure on those defenders every single time they get it is quite prominent and very obvious from Casric Stars. But that pressure was a little bit too much, hence the yellow card. Arthur Zwane cuts a frustrated figure. Sloppiness has creeped into their game. But so far, no punishing act as of yet from Casric Stars. Still level terms. Just that first touch that took him wayward, that forced him to commit the foul, has caused the fury of Arthur Zwane. Philis gives it back to Richard Ofori and gives it back to him with haste. Less than a quarter of an hour to go before we arrive at the 90-minute mark. But Casric Stars, as we all know, have been through the deep waters already. In Orlando, they survived 120 minutes plus of football. So they are in it for the long haul. Langelihle Mhlongo. Just like that, calm has been restored. All of the believers firmly behind the ball. Philis. Again, they've given the ball away and a chance has broken for Zwane, for Casric Stars. He lays it off. Strike on goal, very tame, very comfortable for AmaZulu's number 2, Richard Ofori. Here's Hanamub. The game is stretched, and every time it gets this way, it seems like either one of these two teams can score from their own half. That is how electric they've been on the counter-attack. Zwane contests for the ball in the air, together with Luyolo Slacha. Dube needs to be very, very careful. Philis
with an unorthodox intervention, but it works. Mlilo. Now this match may be AmaZulu's first dance with a championship side in a while, but Kazrick Stars have been kicking it with the big boys for quite some time. They've participated in 2 PSL promotion playoff tournaments unsuccessfully. Third time could be their charm as the flag goes up. Extian had a very quiet first half. He has come alive to give a version of his best in this second half. Was slightly offside there. But here's Mbanjwa. It's going to be introduced soon enough together with Kambindu. Kambindu didn't feature in the round of 32. Did for a little while in the round of 16. Luelo Slacha has not come off. Mashiko is the change. It's very interesting because Slacha did not start the game, so did they sub? The sub? Be that as it may, Kambindu is on together with Mbanjwa. 2 changes that we thought were going to come, and they have, with 11 minutes of regulation time left. It's been the kind of game many people were expecting. Kazrick Stars not to take a backward step, not to give too many chances to AmaZulu. Phyllis. That will be a pass that will cause some disgust on Arthur Zwane's behalf. Yes, the wind has been a factor, but they've given the ball away far too easily on a number of occasions, which is uncharacteristic of an Arthur Zwane team, of this Arthur Zwane team. Arthur Zwane himself has won this competition as a player, and the last time 10-1-1 found himself in a Nedbank Cup quarter-final, his KZ Chiefs team defeated Royal AM right here in KZN about 3 years ago. But then, of course, Amakosi lost that famous Nedbank Cup semi-final to Orlando Pirates when Mtetwa scored against Arthur Zwane's side. Is just held up in the air, as it has so often been doing throughout this game. Well, where's that AmaZulu defense gone? The ball has been put into the back of the net, but the flag was raised quite a while back. These defenders have taken the risk to play a high defensive line, and that was some clever defensive work, I have to say, by the young man, by Wandile Dube. AmaZulu supporters may have forgotten about the last time their team won a Nedbank Cup quarter-final. They did so against Santos in 2012, when AmaZulu were coached by a Swedish manager, Roger Palmgreen. And of course, Arthur Zwane replaced another foreigner, a Spaniard, Pablo Franco Martin, and picked up AmaZulu when they lost their first 3 league games in a row, and they were rather down on the Betway Premiership log table. Down but not out, and from that, Arthur Zwane has really got them playing according to his ideology. It seems like a very good match, Arthur Zwane and AmaZulu, but recently cracks have started to surface. Make no mistake about it, AmaZulu are a big team again. They've got that feel about them again, comfortably in the top 8. Comfortably, of course, in quotation marks. They are making a real push for the Nedbank Cup title. You
could argue that they are the third seeds in this competition, considering that Sekhukhune United are still left. Durban City are also still left in the competition and above them on the log table. AmaZulu are the third seeds left in this competition, but that means nothing. Upsets are so frequent. Extian has stolen the ball here. And challenging him is Mshweni, who did so very successfully. Challenged him, and the ball has gone out for a corner kick as the floodlights have gone on here at Moses Mabhida Stadium. AmaZulu did play their last match in Umlazi against Magesi, but when the big games come calling, the big venues are needed. Not that there are many spectators in this ground, as Extian delivers with danger, but it's repelled from Kazrick Stars and they can break away. Can they call something like they did in that first half, when Tikazi met that through ball from Leletu Scallum and tucked it away with poise and absolute precision. Quick ball then to Atini Makokolo. And just like that, we've reached the 85th minute mark, only 5 minutes left of normal time. Scotty, it really has felt like the second half has gone very, very quickly, and I think both sides might be readying themselves, hence for all of the changes, perhaps for extra time, unless we are to see a late winner. Kunjalo kanye Ray Rihanna Mupe pasipoleshe azophinde bayibuyisele kwakuyidlela ivaliwe. AmaZulu yabuya iStars yokuvala ngasemva kodwa nakuphula Extian ayisa phezulu bona imlibele bayiza kutshalwa ngumoya. Endoda ikhulule AmaZulu isiqingatha sesibini siqala. Engaba siya kwixesha elongezelelweyo na kwi-Nedbank Cup, udlalo wokuqala wamaqela asibhozo okugqibela kulena isizini. Ingaba komdlalo lo wokuqala uzawusisa kwixesha elongezelelweyo. Kazrick Stars babeka ibhola phambili, Phyllis Ofiko ihlaba ngentloko le ibhola. iStars aphakamisa ibhola ehle bayifaka eboxini, ayigoba akho mntu ukhoyo onoyigqibezela. Ayithatha uSuthu le ibhola bayichitha bayikhuphela ngaphandle kwebala. Zwane zama ukugoba la bhola uZwane anqolo kwehamba uRihanna Mupe ayichitha lo nto captain. uZwane ayindoda ekwazi ukusebenza yeKazrick Stars, nako ngoku igqiba upasa ibhola ehle. Oh, ayithatha AmaZulu ibhola phezu kwe-byline ayibeke esazulwini sebala. iStars isijula ijacu, AmaZulu asijula ijacu. Antombeni ngoku ulungisa umqeqeshi weStars, ulungisa amadoda akhe, uthi ncamathelani kubo, othi bekani uxinzelelo phezu kwabo. uZwane ufikile phezu koRihanna Mupe, suswa le free kick. Yeke yahamba lo bhola umthetho, yeke yahamba AmaZulu naleli bhola. Athini Sompempe waMoshwana mizuzu mibini nesiqingatha phambi sifike kwimizuzu ka-90. Alokufaka inqaku ngoku lingaphantsi lithi siwelile, siya kumaqela amane okugqibela, singaya kwi-semi-final. Zikhumbule i-semi-final amaqela aza kutsalwa ngoMvulo, aza kuhlanganiswa wonke kwisitya esinye, akho sidingi iza kwenzeka. Ukuba iKazrick Stars inokuphumelela, iphumelele neTS Galaxy, bawatsala omabini, kutsalwe elinye lokuqala, kutsalwe lesibini,
bangadlala bobabili uba amaZulu ayaphumelela kuphinde kutsalwe amaZulu kutsalwe iGolden Arrows angaqubisana omabili akho sidingo izakwenzeka aza kufa konke emnqwazini omnye engomvulo ke le draw uzayifakwa lapha kwe-SABC Sport banjalo bhola ngasemva unozinti Chigwana Mthombeni ilelo ngoku alifuna ukwenza mpazamo Oriana Hanamumpu wabamba indoda uSompembe wamohlwayo eluxolo Bhadi athethe Mthombeni wanika imiyalelo esikhulu esobukela lo mdlalo ayithatha amaZulu le ibhola engaba azatshintsha izinto ayishiya ngasemva dlala ibhola endwe ngasemva amaZulu ebeka ngapha ko-center line emva kwe-extra time uvumelekile uba abusewenze utshintsho kubadlali abahlanu ngomfaka umdlali wesithandathu build up enhle yamaZulu kule ibhola bayicenga kakuhle bezama ukujikela emva kwe-backline ikora kick efunyanwa ngamaZulu xa singena kwimizuzu engama-90 ukuba banoyibetha phakathi le ikora kick ingaba si-smash and grab Casric Stars iyabuyiza ezokukhusela ngasemva ikona kick izokuthathwa ngucaptain Oriana Hanamumpu mizuzu mithathu osompempe basinika yona Oriana Hanamumpu phakamisile le ibhola achithwa sisters kodwa khawuleza abuya amaZulu Oriana Hanamumpu indlela ivaliwe kodwa wakhawuleza waphumela ibinguFilis ngokwakhe lebesenza lanto ikona kick kwakhona yamaZulu umoya uye ngokuqinisa ngoku sebenza ucaptain osiphamandla mlilo kona kick yamaZulu tshalo ngomoya le ibhola kona kick ezakususwa nguPule Exkia ayikona phakanyisiwe ngehloko ecamu kwepali la bhola kodwa ngabe i-goal kick ye-Casric Stars wow kwaphansi walala ungatyiwanga abuya i-Stars bayibeka phambili ibhola ba-onside izaba ngu-1-on-1 bayilibazisa abuya amaZulu abuya azokhusela ngasemva phakanyiswa le ibhola uZwane wazama itrap ayibeke phansi nakumangete bambeka phansi uSompempe uthini Sompempe uthakho penalty apha yellow card izawuphuma iphumela uZwane oluqolo Bhadi uthi uthatha idive mntanam uthi uthathe idive yellow card ephumela iCasric Stars yellow card yokuqala uyithathile idive vele wangxabalaza phambi kwakhe Oriana angamaZulu ephinde ebuya nebhola indlela ivaliwe waqonda ivaliwe le indlela ebingu-Andiswa Sithole lo Bulex ye khawuleza ikhulula le bhola Hanamumpu Rian Bulex ye neboxini Sompempe uthini uthi akho penalty iyellow card izokuphumela Bulex ye
Shopap wathi bantu kunike mntanam uthi Hendrik uyisebenzele le. I-contact ibikhona na? Masimjonge Dan Southwood. Ayikho. Ibilate indoda ye-Stars. Hayi kodwa kange imkhathi. Ayikange